Sila lau fasolo tato ta upu le pole nei. Vaiaso mua sa tato fasolo mai ai il feau le angelu mua. Mai o fa peatu ma le leotele yo to matau ile tua ma vatu ia te ia le viinga a wawo o mai le tuaso o lana fa amsinonga. Yo to matau ile tua le matau ile tua o le ana le faia o ana polo inga o le me te tau i tangata o la uma. E wha masino ina i le atua ngaluenga uma o mele lei ma mele anga. E wha masino i le tula fono e se fulu o le atua. Manatu tangata ma alalanga o tu i whao le satauro. Ai sa tato mai moa il po o le asfareile. O tula fono o le atua na amata mai le langi. Se yo o mai ai i le fuafuaina o le lalolangi. Fatua tu la i mai tangata iutai o Abrahamo. Ai wa leva na amata mai. Tu la fono le tua. Fa mai le angelu mua i o tau matatau i le tua ma vatu i a te ia le viinga. A wawo o mai le tu aso o lana whamsinonga i o tau wifo. I le na whaia le langi, le whanua, le sami, ma puno vai. O le afiafi ne i vaso na lua le tātou wha moe moe.
le ala tātou mai moai i le angelu lona lua. Whalinga mtapasu whānu whai poe walu whamai o na muli atu ai lea o le tasi angelu o whape atu. Ua pa u papernia o le aitele a wawa ia whainu ilu uma i le waina le toa sā lana whaitaanga. Papelonia e lo tautala whaletino ai o lo tautala le upo tuspa ia whale nganga. Papelonia sau le upu Papelu sau le upu wha ese ina. Tau si fia le kalesia po tātou maftanga i le neia fiafi. Ua tau mawhaita ngata ke nese mta upasutasi. O nung whai po e whase o e te whaitau iai. Tau mawhaita ngata e whau le olo i papelu. Ina ia whai le olo e o i le langi. E whamai ua wha ese ina. Aisea. O le atale na o le ua whaitaanga le kalesia le tua sa mama. Le teimi o Yesu ma la ua apostolo a ua ofi mai a onga se ma palu fatasi. Mai le angelu ua pa papernia le aitele. Mai tau Samoa. E tasi a le atua. E pia mai so amene. E tasi foi le tuspaia le letse whaitau ai. O tangata uma le fio le langi. O e kalesia uma e fio uma i le langi. O le mea ua tupu, o le kalesia teitasi, o tofu a le kalesia manana tantonunga. Mana o onga. E fio i le langi, ai mana o a tangata e whaia le mea lai mana o ai. Mafuanga na o whiau angelu na lua, ua pa papernia le aitele, a wawa ia whainu inu uma i le waina, o le waina tuspa ia o le talalelei a Yesu, o le waina papernia ua whaitaanga, ua ofi mai a onga se ma palu fatasi, ma le talalelei. Ea pia mai so amene via i le tua, o le whiau le angelu lono lua, lela tatou mai mo ai, i le nei vaiaso lono lua o le tātou whamoe. O na mai leo o le whiau, o le matau pulpole nei, o le a tonu lava le Aso Sapati. E lua aso lo tāpua i ai tangata ke wisiano i ona po nei. O nisi o lo tāpua i le aso sā. O isi o lo tāpua i le aso tuanai. Ai te whaalongo uma i aso ia, manuia Sapati. Aso sa manuia Sapati. Aso tuanai manuia Sapati. O le atatou mai moa i Samoan o atunuu. Po le ase fina ngalo le tua. E o mai mo oe mau le i tatou maftanga i le neia fiafi. Ina ia mawhai o na tatou visili. Po le ase fina ngalo le tua. Ina mawhai o na tā pena oe. Ta pena u mo le nafa moenga i le langi ma le ola e whaavavau. Whamai upo le awhionga pa ia le atua. Eskelo lusfulu whaipe lusfulu. Io tau whapa ia ina fo i o usapati. E whaia ma whailonga ia te au mautou. E Iloa i o tau o a ulava o Jehova lo o tau atua. E te mawhawhau i upu a Amosa. Amosa na mtau petolu na whaipoe fitu, whamai Amosa, e le whaia lava se mea e le li o Jehova, a e whaalia lona whina ngalo i ana au na perfeta. Lona winga o le whina ngalo lea o le atua, lea ua whaalia lana wana perfeta e skielu, lea whailoa ia te oe i le awhiawhi nei, whamai upo le awhionga le atua, ia o tau whapaia ina fo'i o'u. Numera tele, 5 vaiaso o le tausanga, e 5 fo'i Sapati. Whamai i o tau whapaia ina fo'i o'u Sapati, e whai ia ma whailonga, o le whailonga i loai. Whamai e whai ma whailonga i a te au, ma o tau, i e loai e o tau. O a ulava o Jehova lo o tau atua. E ali mai,
o le sapati o tau whapaina sapati, e whai ma whailonga e Iloa i le tangata. O Yehova le atua fuafoa. O Yehova i le whengainga tuai. O Yesu Keriso le ala loko o le atua fuafoa. O le sapati e te Iloa ai Yehova le atua fuafoa. Sisile yei. Isaia fasu lima fai pesuvalu. Awa o lo whapeon whetalai mai. O Yehova o ai. O Yehova o le na whaia le langi. O ia lava o le atua. O le tufunga o le na whaia le lalolangi. O ia na whaatu mawina. Na ia le whaia fua. Na ia whaia ina ia aina. Wau o Yehova ai le ai se tasi. Tato wo le whengai ngā fōu. Kolose mumua whai pasu ono. Whamai upo le whionga le atua. Awa na whaia e ia. O ai le ia lea. O Yesu. Awa na whaia e ia. Mea umalava. O mea i le langi, ma mea i le lalolangi, o mea o vaaia, o mea ele o vaaia, o le no fuali, ma li sili, mwhai pule, na whaia ia mea umalava, na whaia foi mo ia. Sisile iei, whamatala pea, Ioane mumua whai mumua se o le tolu, sa i le amatanga le lokou, sa i le atua le lokou, o le atua foi le lokou, o ia lava sa i le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, e le ai fo ise mea tasi, na whaia, e le whaia e ia. O loo whamatala mai ai, o Yesu, po Yehova i whenga inga tuai, Yesu i whenga inga fōu, o ia lea na whaia le langi, ma le lalo langi, e le ai se ise mea, e le i whaia e ia, o le atua fōfoa. E manao le atua, ia wha Iloa ia te oe, ia e wha pa ia ina o Sapati, e whaile ma wha Ilonga, e Iloa ia o tau o au o Yehova, Yehova whengainga tuai, a o Yesu lo kou le whengainga fau, o ia lea e mana o ia e wha pa ia ina Sapati, ape a mai sa wā mene. E skelu le luasfulu whai pa luasfulu, ma le skelu luasfulu whai pa sulua, o lo whamatala mai ai, o Yehova i le whengainga tuai, o Yesu Keriso lea, o le lokou, o le whafonga whetalai o le langi, e te Iloa ai o le Sapati o le atua, e te Iloa ai o le atua fuafoa, o le na whaia le langi, ma le lalo langi. E skelu e lusfulu whai pesulua, o Yehova i le whengainga tuai, o Yesu Keriso lea o le lokou, o le whafonga whetalai o le langi, o le atua lea e wha pa ia ina ai. Lona winga e lua mea tāua ua mai e le atua i lona Sapati. Le tāua e le atua o lona Sapati. Whamai o tau wha pa ia ina o Sapati. Mua e Iloa ai e o tau o au o Yehova lo o tau atua. Lona winga e te Iloa ai o Yehova le atua na fuafoina le reila lorangi. Lua e Iloa ai e oe le tangata. O Yehova o le whaapa ia ina oe. Lua me tāua, sisile iei. Whaapa ia whaapewhea tātou e Yesu. E peresu tonu whai pesu lua. O lea na ti ngā Yesu i tua o le whaituto o le ai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia o le nuu i lona lava toto. Sapati o le atua e Iloa ai o le atua fofo le whaia langi e te Iloa ai foi. Sa tato mai moa, tato mta upo la sanga e tolu, le ainga o le atua, le tato mai moa o le awala, na wia e le atua e whaola i tangata. Lona mamalu i le langi, tu ua lona mamalu langi, ai wha mawalalo atua tangata. To e wha mawalalo ua vea ma tangata angasala. Aisia, le sa ilinga le atua mo lana whanau o ona tangata ina ia whaola ina le awala na wia. Lea, whapa ia whapewhea tātou Yesu o lea na ti ngā ai Yesu i tū o whaitoto le ai. Ina ia whapa ina e ia le nuu i lona lava toto. Sila iai Samoa, le pōle nei o te manao ia matua e manino. Le mea e whina ngalo ai le tua, e leo se whina ngalo se lotu.
o tautala i sapati o te leo tautala i sapati a se lotu asfitu. Lotu asfitu tuatu lai mai ananafi. O te leo tautala i le lotu asfitu, ai o leo te tautala i le sapati. Po o le ase fina ngalo le atua, mo oe mau. O na alu le fale ma e te talo, ma e anapongi, ma e tuatu i le atua. Awa o le fina ngalo le atua le au mai, mo oe mau. Ina ia ta pena oe. Epe mai so amene. Ta pena i tato uma. Mo le wha moe moenga, i le langi ma le ola e wha vau. E soto e luas furufai po e valu ma le iwa. O lo i to tonu o tu la fono e se fulu le atua. Papa maa e lua. Sisile ei. Ia e mana tuela sapati e te whapeina. Waso e ono e te ngalue ai mawhai e ngalue ngau malava. A o le aso fitu o le sapati lea ia Yehova lo watua. E leo se sapati e se lotu aso fitu. E le ai. A o le aso fitu o le sapati lea ia Yehova lo watua. Fafonga i fatonunga. Le mana o le atua ia Samoa mai tato uma. Fa mai upo le fionga le atua. A wete whai ese ngalue ngai tasi. Oe, malua tali, malua fine, malua ona tane, malua ona fine. O au manfoi, male tangata ese o lo mauma oe. E ali mai e matua i sa mala mai e le atua i ona tangata. Tangata lefa mai e skelu i o tau whapa i ino u sapati. E whai ma whai longa e loa i o tau o au o Yehova. E loa i fwoi o tau o au le whapa i ino o tau. Wha mai tu la whana wha o le aso fitu sapati lea i a Yehova lo atua. Au a te whai ese me tasi. Se ngā luenga tasi o oe malo atali, malo fine, malo ontane. Lo ona fine o au manfoi. Mana tangata ese o lo mauma oe. O le sapati Samoa, o le sapati o le whailonga, e Iloa ai o Yesu o le atua fuafua. Le na whaia le langi, ma le lalo langi. E Iloa ai foi, o le sapati lea, e Iloa ai o Yesu o le atua whaola. Epe mai sa wamene. Ma whangana lefa mai ila angelu mua, len tato mai mua vai aso. Mua. La ngelu mua, famai la ngelu mua. U whape atu ma le leo tele. Ia o tau mata tau i le tua. Ana e whai ana polo inga. Mata tau i le tua. Ma vatu i ate ia le vi inga. A wawo o mai le itu waso lana whamsinonga. Ma ia o tau wifo. Mai tau upu. Ma ia o tau wifo. I le na whai le langi. Ma le whanua. Ma le sami. A toa ma puno vai. Po le neila e manino ai. Po fea o e ifo i ai. Ma fuanga nai fa mai Yesu e tapua i fua. Mai la tau ilo la tau whaia. O mata upu. O polo inga tangata. Al fe au le angelu mo molen tato mai mo ai. Fa mai o tau ifo i le na whaia le langi. Le whanua marsami. A toa ma puno vai. O le fasili. O le a tonu lava le aso fitu o le vai aso. Le a tonu le aso. Le aso e fitu ai o le vai aso. E mwhaiona e tu ua i sisi aso. Whaina e tu le aso sa. Aso ngofua e pule a wha maista ngata. E o aso uma, o aso o le ari. O le fesili o le ase fina ngalo o le tua. O whamatala mai tu spa ia. Le a tonu lava le aso e fitu o le vai aso. Sisi le iei sa moa. La tatou mai mo ai au ili e le atua mai ar fofuanga. La tatou mai mo ai lo ilunga screen. Ai wo batu foi li siata le te mata mai ai. Ai se fatino atu. Ine mafai ona e malama I winga o le mea nema na o le atua ine ia whailoa ia te oe mau. E te whaitau le ke nese mumua, whai mumua se o tosu tasi. O le vai aso o le fofoanga. Leo tātou pa ia le amatanga o mea. I le fofoanga. O le aso mua na whai le tua o le malamalama. Tu ese ai, mawhailo ai o le malamalama o le ao.
o le pōli uli le pō. E pe mai sa wamene, le asolona lua, na whai ai le tua le vāni monimo. Tu ese ai o vailunga, ia ma vaila lo. E sinsila tu le tua, ua le lei ma ua ato toa. Asolona tolu, whai ai le tua tu ese ina ai, o le lau ele matutu, o vai, Marsami, e whamai ua atotoa ma ua mata ngofie. Asolo na wha na whaie le tua o le la masina malfetu. Ia, se mai lisi whangu leo. E apea mai so amene. Asolo na lima na whaie le tua o I or sami ma manu fele lei. Sinsila atu le tua wa atotoa ma mata ngofie. Asolo na ono na whaie le tua le pale ali o fofuanga o le tua o ailea o oe mao. Ai mese o manu vai wha. Asolo na ono. Whamai upo tuspa ia. Wa uma whaie le tua wa ai atu I aso I e ono. Aso mua, lua, tolu, wha, lima ono. Ua atoa toa ma ua matango fie. O le aso fitu, whamai wa ia malo lo. E tolu mea tā ua na whaie le tua I le aso fitu. Tau te fia Samoa so se fale, a ona fau se fale, e tatau ona ele umaloa na fau fale, o lo fau ngā, le ai. A uma na fau se fale, ona fai leo le umusanga, e umusaina, e whapa ieina, whapena, le ngaluenga le tua I le aso fitu, whamai ua ia malo lo ai, ua ia whaasaina, ua ia whaapa ieina, e apea mai so amene. Se I tu ula ieina I mei e whamai ha? Aso fitu ua ia whaamanu ieina. Ele ngata I lea ua whaasaina. Lotolu ua ia malolo ai. E tauna tu ai sisi me langa I manuia me whai ele atua. Wha aso mumua, lua, tolu, wha, lima, ono. Sisila le tua ua le atotoa ma le lei. A o le aso lo na fitu, e tolu mea tā ua na whaie le tua. Na wha manuia, wha saina, ma malolo ai. E te fiu Samoae, o le sapati o le tua, ele I tu uina I le aso ono. Mea uma I e tolu, po le aso lima, po le aso tolu, po le aso lua, po le tasi. Le ai o le aso fitu. Le fitu o le tua, na wha manuia, wha saina, ma ia malolo ai se tofo la pe. Oh.
Oh, my good boy. Sua mali. Le upo le atua mo I tātou o lana whānau. Leo tātou paia I le fōfuanga. Te sila mai ai Samoa. E le mawhai o na suia le upo le atua. E rei whamanuia le aso momua. Po le aso lua. Whasaina. Whamalolo ai. Na ia whamanuia. Na ia whasaina. Na ia malolo ai. Sisire upo la fionga le tua. Ke nese le lua o whai momua. Whamai u wha umai le tua. Ila se fitu la nangaluenga. Na whaia ia. Ona malolo ai lea o ia ila se fitu. Ila nangaluenga uma. Na whaia e ia. Sisire iai. Ke nese nai lua whai petolu. Ona whaamanuia tu ai lea. E lea tua I le aso fitu. Mana whaasaina ai. Awana malolo ai o ia. I lana ngaluenga umalava na whaia e ia. Ke nese na e luon whai e tolu. E te whai tau I le tūlafono e wha. E soto e luas fulu whai pe valu e o sutasi. O lai whamatala mai ei leango le tūlafono le atua. Na tūsia I a ao le atua. Tūlafono e wha. Whamai ia e manatua. Le Aso Sapati e te whape ina. O aso e ono e te ngalue ai. E whai e o ngaluenga o malava. A o le aso fitu. O le sapati le ia Iova lo tua. Au an whai. Wana whai e Iova i aso e ono. Le langi malalo langi. O na malolo ai lea. O ia le aso fitu. O le mea foi lea na whaamanuia. Na malolo. Ai lea o Iova I le Aso Sapati. Mana whaapa ia inai. Hapa mai sa wa mene. Sisire upo la fionga le tua, ma reko nai luon whai pelu sufitu. Fa mai upo la fionga le tua, na ia feta lai atu foi a te ilatou. Ua whaia le sapati mo tangata, a ua le whaia le tangata mo le sapati. Ua ala langa lotu, manau kerisiano, o le sapati lea, o le sapati a tangata iutaia. E ala langa I tangata, e te whalonga I tonu o lo farsa, o alalanga o sapati o tangata iutaia. E te mafo fau le upu o Yesu le fetalai. Alo Yesu e le upu na le tangata. Whamai ua whaia le sapati mo tangata. Tangata I le ngangana e leni anthropos. Mankind. Human being. O lo whamatala mai langa o Yesu le fetalai. Ele o se apostolo ele se perfetta, whamai ua fetalai atu o ia ia te latou ua whaia le sapati mo tangata. O le wingo le upu le fetalai a Yesu o tangata ola. A whaila ua na o tangata iutaia tangata ola. Aia oe mau. O ai tato. A o tangata na whaia ele tua mai al fofuanga. Aso muamua, lua, tolu, wha, lima, ono, o whaia I le tua le tangata. E whamai upo tuspa ia, tātou whaia ia, le tangata I lo tātou whatusa. E le na o tangata I utaia, Samoae, ai o tangata o lauma. Le iei oe mau, le te manava, le manava ola mai le tua. Whamai upo tuspa ia, ona whaia le tangata, ona tuina leo le manava ola. I le tangata ona vea I leo tangata ma tangata ola. So lona winga, o tangata ola uma, whai al sapati mo tangata, mua whai tangata. Ona whai leo le sapati. Ea vea le sapati, e saua le tangata, e mawhauwhau ai lona tua, whapai e ina hou sapati, e ilo ai, o le atua fofoa, lua, o le atua le na whaia, whamamaina, I lona toto pa ia. Whapai e ina ai o tātou, I le toto o Yesu Kiriso. Sile iai, lea tātou te mai moa I le talaanga. Po le amatanga o mea. Whai e le tua le langi, ma le langi wha o wha.
Seio o le tasi iwa ono tua Iloa i le tangata ingoa ia Abrahamo. E lua afe ma le valu tausanga. E le i ali mai le tangata ingoa ia Abrahamo le fa mai o tupunga o tangata iutaia. E le mawhai ona tātou whai mai o le sapati o tangata iutaia. A o le a mata mai lava i le amatanga wha o wha. Le teimi o Atamu. Atamu wha solo mai ai le au ngā tupulanga. Se fulu au ngā tupulanga. Se io ia noa. Noa wha naua semu hamo ia feta semu. Leo le ngafa semu tua o mai ia Abrahamo. Lua afe ma le walu tausanga. E manino ale upo le atua. Te manao e manino ma e malama. Aisia na whaia le tangata. Na whaia sapati mo tangata. To e lua afe ma le walu tausanga. Whatua whanau Abrahamo. O le tamao iutaia. Ke nese nai lufu ono whaipai lima. A wana whalongo Abrahamo ila upu. Tausi i au sauninga, ma polo inga. Ma whatununga, ma utu la fono. Whapefe ono o Iloa tonu. Le aso e fitu ai. Aso le vai aso Suisala. E soto no tau pasu ono whaipai wha. Vitalai mai ei leo Iova ia Mose. Whauta o te whato ina i fō. Le mea e ai mai le langi. Ma o tau. E o atu fo i le nuu, manato whaatupuina. O le aso, maana me e tusa ai. Ina ia o tau tofo i ai a te i lātou. Pe lātou te sava vali, i au tu la fono pe le ai. Mai tau mai, el teimi o Abrahamo, o ma Abrahamo whanau i sa ako. I sa ako le whanau i Akiepokopo. I Akiepokopo le tu ai ngai sfulua. Le na o ai i o sefai ai kupito. O atu Iloa i Akiepokopo mo na uso, mo na talii, mano nofo ai kupito, i le tele o tausanga. O ma lea au ngā tupulanga, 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 o tūlai mai i lātou, a ona nofo i kupito, ua amata ona le Iloa le sapati, ua amata ona ngalo, lai no nofo i kupito, ona manao leo le atua, ina ia mawhai ona ave ese mailo na nuu mai e kupito, ai se ito ea o i lātou, i le tausingo le sapati. E apea mai sa mene. Whamai upo le whio ngā le atua, o mui le nuu. Tōsu aso o ese mai e kupito, o tōsu aso, o iai. Ona mui le nuu fia ai. Au i leo o tofo ai e le atua, pe lātou te sava vali i au tu la fono pele ai. Whamai upo le whiong pa ia le atua. O na whetalai mai leo Iova ia Mose. Whauta. O te whātuto i fo le me e ai mai le langi ma o tau. E o atu fo i le nuu ma lātou whāputuina o le aso mana me tusa. Lona winga o le aso. Tasi le aso, tasi le omera. Aso muamua, lua, tolu, wha, lima. O aso ia. E whamai upo tuspa ia a o le aso lona ono, whaipoe lima. A o le a o le aso ono, la tau te sauni le mea e au mai ai, e ta ilua mea i mea whaaputu ai i le aso. Ma le aso. Whai upo e lufu lua, o foi le aso ono, o na la tau whaaputu ai lea, e lua mai a te i la tau mea ai. E ta ilua o mera mai le tangata e tō tasi. E tasi le o mera tangata i le aso muamua, lua, tolu, wha, lima. A o le aso ono, whamai upu a le atua whaia, le atua ia Mose whai le nuu. A o le aso ono, e lua o mera tangata. Lua o mera tangata, aisea le atua. Whamai upu le whionga le atua, whai atu le o ia te ilatou. O le mea lava le nei o whetalai mai e Iova. O le aso a tae au. O le malolonga lea. O le sapati pa ia i a Iova. Mai tau sa mo aelo atu nuu. O aila e whetalai. Iova. O Iova lea te au nai. Iova lea te aru te ifo ai. A o le atua lea e whetalai. Le whatonu mai e le atua Mose. Mose. Whai le nu, o le aso atai au, e pa mai ai mea ai.
Tasi tangata, tasi o mera tangata. Tasi, 2, 3, 4, 5, aso. Aso 5. Aole aso ono, e lua. Tai lua mea tangata. Aisea, whamai upo tuspa ia, ata e ao o le malolonga leo le sapati i a Iova. O mea fo i tau te fia tau i nā tau ia, o mea fo i tau te fia tunuina i a tunuia. O mea uma fo i tau te ua toe i a te o tau tuu lea ma o tau, ma teu ai se i a tae ao. Lona winga, upo le whionga le tua, le aso ono, e lua manai e alu po le omera, e lua mera tangata, o le aso ono, tasi mo le aso ono, ai tasi mo le aso fitu. E apea mai so amene. Aisea, le whamai po le whionga le tua, ua lato tu ua fo i le tae ao mea na poloa i mai ai Mose. Ai le i elosia. Lava, ele ai lava se ilo o iai, o na whai atu leo Mose, tau te ai lea i le so, a wā o le sapati o le aso nei a Iova, tau te le maua se mea i le vau, i le so, ele ai se mea pa u mai i le sapati. Aisea, le ango lai toi a oa o ele atua lo na nuu, i a la toi loa o le sapati o tau whapaieina o u sapati. E whai lea ma whai longa i a tau mo tau, e i loa i o tau, o au o Iova lo o tau atua, o au o Iova o le whapaieina o tau. Aso e ono tau te whaputu ai, a o le aso fitu o le sapati lea, e le aini mea, si le i mea tupu, i tangata o le nua o le tua, e pēr tātou whaitau whamole a ma whaitau. Upo la whionga le tua. E ei atangata na ho pea le tal tonu. Whamai ona o le la sofitu ua o ane ai nisi. Tangata la to te whaputu. E whamai upo tuspa ia. Ae le i maua se mea i la tou. Ona whetalai mai ei leo Iova ia Mose. Tau te le ma whai se ia whea. Ona tausi ia upolo inga. Ma utu la fono. O le wheau na namo o e Samoa mo au foi. I le awhiawhire nei. E tō tele nisi o lātou malamalama o le sapati o le tua. A e pangā lātou te le mawhawhai. Se ia whea o na tausi i au polo inga ma utu la fono. Whamai upo le whionga le tua. O na malo lo leo le nuu. I le aso fitu. Sapati o le tua. Sisile iai. E mai lava i le nā aso fitu, e o mai i le aso. I le aso, o lo o tausi pēa i utaia le sapati. Aso fitu, po le aso toa na i lea. A Yesu teimi pēa, te tala i le atua le avanoa, e te alu ai i Jerusalema le aipa ia. Na maua le avanoa, whaaftaia ui i le atua, na maua o avanoa, o te alu ai. Tai malanga ia pasta tu le pasua. Ai mai se foi lana on pasta au se unga le lei. La ue sa tai malanga. A e o ile aipa ia. E te alu atu ile aipa ia aso umar vai aso e pisi. A e o loa i la ngoto le la. Na e vai lea ile aipa ia ua tapuni uma. Tapuni uma fale. E le aise mea matala. Aisea, o le lau ele lea na savali a Yesu. Ma o Yesu, ona tangata, whaapa ia o sapati. E whaile ma whailonga i a te au ma o tau. E i loa i o tau, o au lo o tau atua. E o mai e la so. Tō tele nisi tu lau, o whaiwheau, mai tu ainga se wo le aipa ia. Whamai upu nao atu, ua uma le breakfast tai au, i le aso toa nai, ona whapele a la mato ua whaile mato whatau. E le ilewa na oa toi o mai, e whamai sole, tapuni uma whale.
Whamai le whaiwhi au le, tau te leiloa. O lea ai lea na savali a Iesu. Sapati moni lewa e sauai. Lewa e ai. I le lau ele le aipa ia. Na savali ai lo tātua li whaola. Pe ua leiloa ea le ulua i sapati mai e tena. O le sailinga o le aso lo na fitu mai e tena i e tena. Le sa tato mai mua mai ai e tena. Il fofuanga. Fofuina i le tua lalangi. Aso ono na fai le tua tangata la fitu. O le sapati o le tua. Le sa tato mai mua ai. Toi awa o le tua lo na nuu. O Israelu i le manai. Fa solo mai ai se o i le maungo Sinai. O lo iai pea le sapati o le tua. Na tuina i le tua i a ao Mose. Papa maa e lua le tu la fono. Se o mai le kalena i ulio. Kalena i ulio on fa solo mai ai. Le teimi o Yesu. Luka whanu fai pasuano. O le masani o Yesu. O le alusu nako i le Aso Sapati. Fa solo mai ana o apostolo, e o foi l'apostolo Paulo, na la unga i su nako i le Aso Sapati, i le kalena a Iulio. Julius Caesar. Fa solo mai ai, o lo iai pea, a mai pea le sapati o le tua. Se ia na ho i le teimi o le kalena Gregorian, o le Pope Gregorian, lea na tūlai mai io na po. Na tūlai mai ua vai atu ua amata o na vave le tāwili o le tātou lalolangi. Tolu ona se lau lima, tolu se lau ona su lima aso ma le kuata aso. Ai whamai ua vave le titi le alu o le lalolangi ua tau. Ona vai atu lea ua se fulu aso. Ua vave ai le taunu o le tātou lalolangi le tau. Tūlai mai kalena Kirikori. Ave ese le se fulu aso, whamai ua o atu i le aso wha, ua le aso lima, ai ua tuina i le aso sulu lima. E wha solo mai ai, se o mai lava i ona po nei let soifua mo uolai, o lo o tu mau pere ka lena lea. E apea mai sa wamene. E le isuia le aso fitu. Le aso fitu e tu mau e whavau, e ui na sui, I aso o le tangata a e le mawhai Samoan. E le mawhai o na suia. Le fitu o le tua. Mai ai e tena. Se o mai o na pōle nei o lo tātou whātaitali. I le aso e a whio mai ai. Lo tātou li whaola. Le lalolangi fau. Sila o whamatala pea. Le tātou. O le whai longa e wha. Tu la fono e fa, o sapati o le tua, ia e mana tua, la sapati te fa peina. Tu la fono e se fulu, tasi vai fa, o oe le vāru, tangata ma loa tua, e te iloa ai loa tua. Awane e fai se tua ese o luma, awane e tau fua le suafa i ova, awane ia e mana tua la sapati e te fa peina. O no aso e ngalua e tangata o le aso fitu, o le sapati le ia i ova loa tua. Tu la fono e lima tau se fulu o le vafe ngai e o lista ngata. Ma lista ngata. Ia le tua vai atu nei o tu whawhine. Ia fo i le tua lona vi inga. Whaftai, whawanoa le teimi tātou wheloa i whiwhile nei a whiawhi. O le tu la fono, le whaamatala o le sapati, o le asawhitu o lo i le fatu o le tu la fono. E apa mai so ameni. Lili vau te apolo e tamu whai ave ese tu la fono. Wa uma. Au te tau ia te oe en tātou mai moa. O lo tu mau pea le tu la fono le tua. Tu la fono a Mose wa uma tu i whao sa tauro. Au tu la fono le tua e tu mau e whaavau. Tātou te tausi, tātou te ola i le ai. Ai tātou te tausi onolo tātou walo lofa i le tua. Le ana maliu mo oe mau. I kale vario, le ma fai e ona e tausi. Ma e whaatinuina lo lofa i lo tua. O le sapati, aso fitu, o lo i le fatu, o le Talalelei, o le ale tāua. Sili lea, o le ale tāua i le tua, le tausinga o le sapati. Si sile iai. Ana o Yesu le tula il pole nei,
O upu ia, o na urfale lea o ia le sunako, le Aso Sapati, o lana masani lea. E leo le masani a Yesu o le alu fai pinko le sapati. E leo le masani a Yesu o le alu e tafao le sapati. Leanga o le sapati ua ai tangata o le aso lea e fai ei faufalenga, e fai ei ainga, e fai ei o lato mea uma, e fai mai uputus pa ia, e taua tele, e taua i le tua, le Aso Sapati. Fale leo ia sunako le Aso Sapati, o lana masani lava lea, e iei se whamauninga, i le whengainga fau, e Iloa ai o le sapati o le aso fitu, o le aso toa nai. Sisile iai, e apa tatou whaitau whamon le amau whaitau. Ua alu atu o ia, o aile ia lea, o Iosefa le faipule. Se tangata le lei, o lo whamatala e tuspa ia, tangata mai utaia, e iai fo i lana tō whinga maulunga i tangata i utaia, e whamai upo tuspa ia ele i au ai, Iosefa le faipule, i mea na whai e tangata, tau pule pule. Whamai upo tuspa ia, ua alu atu o ia o Iosefa le faipule, i Apilato, ma whanoi atu i le tino Yesu, wana ave ifo ai, wa awi lo na tino, wa tu uai le tunga mau, na foi le papa, ele i tu uai lava setas, wa loatu Iosefa mwhaiat Pilato, wha amol mole. Au mai le tino, le li faola. Na whaatanga mai lea, wha mai wa awi lo na tino, o na tu lea o ia le tunga mau, i le foi le papa, ele i tu uina lava i setasi. Suisala. Luka e lusu tolu fepe lima sufafa mai, o le aso lea, o le sauninga, ua lata le sapati. And that day was the preparation. And the Sabbath drew on. Lona winga, po le asotofi, le paseka muli. Po le na hoa i Yesu mo na usoo, i Getsemane le na pu e ai. Mai lo Yesu wa ave famsino ina, o le taeao le sfaraile le na famsino ai foi, o na ave lea, ua whaasatauina. I le tā le tolu, o le afiafi, o le asfaraile, le na fasioti ai le li faola. Lona winga, le te si fia leu te Iloa, o le aso faraile, o le aso lea, o le sauniuninga, ua lata le sapati. Sisile iei fai upo lus lima su lima, e patato fai tau ia, mulmuli atu ai fifine o e na o mai a kalaia, wa lato vava ai tunga mau, ma le tu uinai. Fa mai upo le fionga le tua mulmuli atu ai fifine, o ai fifine ia, o Maria Makatara, o Maria le tinao Yosi, o fifine ia, na muli mai a Yesu I kalalaia. E fa mai e tahua ia, ua muli mai fifine ia, ma lato vava ai, I le tunga mau lena alu ai Iosefa al faitaulanga, e fa anoi mai le tino Yesu, o lae mata le leia fifine ia me le fai, ua au ilo na tino, ma tu ulo na tino le tunga mau, o lae vava ai ei fifine ia, o lato vava ai tunga mau, ma le tu uina ai o na tino, la ua tu I tunga mau, Sisile iei, fai upo e lima suono, e patato fai tau ia, o lato toe foi atu, o saudi mea manongi, sua u manongi, o lato malolo. Amen! E manino io upo le fionga le tua, le la toali tu lao, tu inei, e whamatala le sapati, e leo se sapati se lotu a safitu, o le sapati e le tua, mai ai fofuanga se io mai ona ponei e taua I le atua lo naso le Aso Sapati e Iloai e le atua ona tangata e Iloai foi e oe mau le atua fofoa
le na whapa ia ina o e mau. O mai wala tautu e foi atu. Fine ia. O sa hauni me manongi. Swau manongi. Ua lato malo lo foi i le sapati. E tusa ma le polo inga. To e mawhawhau le teimi o le manai. Tas, lua, tolu, wha, lima. Tasi tangata. Aso ono, lua manai. Aisea. O tasi mo le aso ono. Tasi mo le aso fitu. Aisea. E le aise manai e pa umai i le sapati. E whape foi i le mene manao le atua e tau ia te oe. Whenga inga fau. E se whamauninga i e iai. Lar whamauninga. Whamai upo tuspa ia. Ua ma lato malolo foi i le Aso Sapati e tusa ma le polo inga. Pai luka lusu whawhai mua. Sisile iai. Lela tato mai mua i le Uluai Aso. O le Uluai Aso o le Vaisapati. Ua lato atu ai i le tunga mau. I le tawhahata. Ua ave me manongi na lato saunia. Now on the first day of the week, very early in the morning, day, o ai teia, o lato i o fafine ia na vavaai. O le na o tapena me manongi. O na malolo leo sapati. E tusa mal polo inga. Lewa umar sapati. Pa mai upa tuspa ia o lo Uluai Aso. O le Vaisapati. Wa lato atu ai tunga mau i tawhahata. Wa ave me manongi. Na lato saunia. Wa Iloa i lato ua fuli e sele maa. Mai le tunga mau. O na lato ulu atu ai le tutonu. Ae le Iloa le tino. O le alii o Yesu Keriso. Sisile iai Samoa. Lasi wharaile. Day 6. Lena maliu Yesu le tolu le auli. Alwatu Yosefa. E mailo na tino. Ta pena mo sapati. O mai fufine mavaai. Malato Iloa. O tuu Yesu le tunga mau. O lato o ta pena mai me ia. O na malolo lea i le aso fitu. Malolo di sapati. E tusa mal polo inga. Whamai upo tuspa ia. O le Uluai Aso o le Vaisapati. Now the first day of the week. O le Uluai Aso o le Vaisapati. O umar sapati. A o le Uluai Aso. Manino. E bea mai so amene. O le Uluai Aso o le Vaisapati le tae au. Au polu lava. Ua aluane ai o Maria le makatara i le tunga mau. Manino. Whamauninga. O aso. Nai tau sifia. Aso sauniuninga. O le asfaraile. Sauniuninga. O le asapati o le astonai. O le Uluai Aso. O le aso sa. E apea maso amene via i le tua. Amen. E leo sa upu Samoan o atunu. Ele se upu o le whailaunga. Au leo tātou eli mai ai la matanga. Mai ai teimi paneta, teimi na whai ele lalolangi. Wha solo mai rava, se o mai ate. Oe mau le fiafire nei. Le sapati o le atua e tu maua e whawawau. Sisile iai. E se lo malakasi kompa ia. Wao ngā foi lea sāne ka kouke, whaasa o ele, whaer ka kou ka pike. Kelo ka koriko, mai manguiat sapaki. Manguiat sapaki kai au. O le e kalesia ke le siam. E leo se sapaki le asonge, o le asa. Awa so solo ale mele ka ke vaku manguiat sapaki. E leo se sapaki le aso ngei le e kalesia kilisiango o le aso le koe kū. Nga sui e kākou le whaaiukaia o le asa o aiukaia. A o fo ise e kalesia e folo le whaaiukaia. E le se kākou mea pule lava la kou. A le kato. A mafu ai le e kalesia kilisiango o le aso sa i Sunday. O le aso mua o le vai aso. Pe feikai foi ai si le kakoliko, o le kālenga leo e kako o leo le kālenga le kakoliko.
everywhere. O le aso sa e le o se aso sapati. Tako whaikau, le tae au seng-sengi le Uluai aso le Vaisapati, wa umar sapati. Ko e ku ai ke niso le whangau e kako a sa. Le pa ia ma le mamanu al kako e kalesia. Wha mole le au wa, a o lo fai. Manguela sa kai au. Pa mole. Le la aso solo o mai alo ma whangau sapati. O kako le e kalesia ke li siango, nga whai me ala kako ka lenga le aso momua. O le aso nga koe ku ai Yesu became the first day of the week. Sun, le whaelengi momua. Kas, ia ka koe ol kas kolpa ia pela o kel me ake wang. Lea i ulomo koe mangkua mai le mele ngala ka fia whai ai ka ngaka e le se asapa kila sa o le mea ngā iukai a le sa o a iukai a ia. Le la kou aso sa. Hapa meso ameni. E manino yo upo la fionga le tua. A olo tautala o Mosese. Po le Akiepokopo. Olo tu lai mai Ta'ita'i Matagaluega. E manino ia. Lai tau saoa. Lai whai loa mai e lana uauna. Sapati o le tua. Pauan me lai se e le ona o sapati o tangata iutaia. Tātou o tangata o le tua. Sapati o le tua. Mo oe ma uleu e whaafonga. Whamai upo le fionga le tua. O le nei ua tuina mai pea le malolonga Vaisapati mo tangata o le tua. Tele sua e ngangana e leni lexicon. Po le lo minga fifiloi e te vaai ai le upu septismos. O le winga Sabbath rest. O le malolonga o sapati. Po le Sabbath observance. O le tausing o sapati. Le mai upu o le nei o tuina mai pea le malolonga Vaisapati. Po le tausing o sapati. Mo tangata o le tua, a whai o oe o tangata o le tua, tātou te whapeifo vi ia le tua, ua o Iloa o sapati. E te le toi alu e toi ifo i sisi mea, e te ifo i le tua. Ma whangana whamai la angelu mua i o tō ifo i le tua, ma batu ia te ervi inga, a wawo o mai le tuaso, o lana whaamasinonga. Sisi le iai, whalinga le mumua whai pasfulu, na o i le nganga i le aso le li, ala langa tangata asa, o le aso le li, o le aso le li, le aso le li o la sa, si le isa mua, ma reko le lua whai pelusu valu, e apa tato whai tau, ia whai tau. Whamai upo le fionga le tua, o le neila, o le atali'i o le tangata, o le ali'i lava lea o le sapati. A whai o Yesu le ali'i o le sapati, o le ale aso o le ali'i. E le tupala ai. Te mana e pā, whale lepe a tato alanga. A whai o Yesu le ali'i o le sapati, o le ale aso o le ali'i. Sapati! E me te fefe i fua. Le anga o le tua, le fina ngalo o le tua, e le se fina ngalo se tangata, e le se ao onga se lotu, au leo tatou eli a le fionga le tua, ina ima whai ona e Iloa sa moa mo uloa, le fina ngalo moni le tua, whaapa ia o sapati, whai ma whai longa, e Iloa i o au o le tua fofoa, mai a ia atamu, fa solo mai ai se yo ya Mose e lua afe lima se lau tau sanga olo o mai pea tata longo pea ma mai e sapati o le tua iona au nga tupulanga se yo ya Mose a mai papa ma e lua tu la fono mai ya Mose se yo ya Yesu afe lima se lau tau sanga olo o fa solo mai pea i le au nga tupulanga ma le au nga tupulanga le sapati o le tua se yo
ia Yesu ona so'o se yo mai lava se yo mai lava se yo mai lava ia te oe ma'u today lua afe tausanga o lo sisi pe tanga vai o le whailonga le atua e loa i ona tangata o le sapati o le atua ia e whai atu whanau ngā Israelu ia whape atu iai tau te tausi lava Iou sapati a wā o le whailonga ia jau motou o a unei o Iova. A pēr mai soa mene via i le atua. Sa moaelo o atunu. Te le isau e whaati ngalo loto. A le upo le atua. O le upo le ola. O le upo le ola. Te tau te leo whaalongo a watu sau langona. O tau whaalongo le upo le atua. E mwhai ona tāpena i oe. Pe ano whai atu alu na whiawhi nei. Ma e tatalo. Ana pongi. Tu watu i le atua. O lau whina ngalo. O nei MCA tātom tāupu. O lola a taur whini mo oe. La whai e la wala whini a one e tu sau. Langa leua e malamalama sapati. Tai aula e malamalama i le mea tupunga mai e le aso saa. Sunday. Ma pule na tūlai mai lea au na tupulanga. Na sui e le sapati. Alo whaasolo tātou pokalame o lau te talo ia maua lo tele. Tātou te tutu maua i wa lata le aso. E a whio mai lo tātou li whaola. Tu ina mai pēle malo longa Vaisapati. Mō tangata o le atua. O so whainga satani i le sapati aso fitu. O le whailonga le atua. Sa tātou mai moa, luko ni tsutasi whai pasu wha. E leo se me ofo ai, awa o satani lava ia, ua liua e ia ma a ngelu al malamalama, ua lotu satani. Ita te satani sapati o le atua. O so whai e satani, le sapati aso fitu, o le whailonga. E skero e lusu lua whai pa lusu ono, e pa tātou whai tau tāua i o le maulea, a mau whai tau. Ua solia e ana whai tau langa o lau tū la fono. Ua lātou whaaleanga fo ia o me pa ia. Lātou whaaleanga. Me le pa ia. Ua lātou le whailonga fo ia ese o me leanga. Ma me ma. Ua lātou li liu ese o lātou mata i o sapati. A ua solia. Se sile e powerful i o le maulea. Fa mai upo tuspa ia. Ua solia e ana whaitaulanga o lau tū la fono. O ai whaitaulanga ia, o la tau e alalanga i lungo pule la. La unga le whiau. Le whiau o le tua. La tau i o le whamai le li e. Ai whamai upo tuspa ia ua solia e ana whaitaulanga lau tū la fono. La tū la fono. Papa mai lua. Le ia di sapati o le tua, o le fatu o le tua, o lana sapati. Le ua mai mo oe mau. Fa mai ua solia e ana whaitaulanga lau tū la fono. Wa lātou wha leanga fo ia umea pa ia. Leanga o le tū la fono Samoa. O lo i tutonu o le ato la au o whengainga. O whele iai, lena va ai a Ioane, ma va ai atu ua vā le langi, ma va ai atu le langi, o lai ai le ato la au le whengainga, i le mea e sili o paia. O lona winga, e matua i mautinoa, le mele mana o ai le tua i a te oe mau, ua solia e ana whaitaulanga lau tū la fono, ua latou whaleanga fo ia ume paia, ua latou le whali i loanga ina, o me paia ma me le paia. Ua lātou le whailoa foi ona ese o me leanga. Ma mea ma. E whamai upo tuspa ia. Ua lātou li liu ese o lātou mata i o sapati. Ua li liu ese o lātou mata i le sapati o le tua. E nei whalongolongo. I le video le sa tātou o le sapati no tangata i utaia. Tātou kato o le aso muamua. Le whamatala i tuspa ia. Ua lātou le liu ese o lātou mata i o sapati. E o sapati nau tangata i utaia. Ua le liu ese o lātou mata
I o sapati o le upu le taua. Whamai ua lato solia au. Oi, oi. Oi, au. Oi, tātou tangata. Soli le alo le tua. Ua mai le wheau mo e mau Samoan. Lo atu nuu. Fa mai le skele lu sulua whepetos fulu. Na o sa ilia te latou se tangata. Na te ae ina le pā. Matui mea ua le petia. Ia uluma ma le nuu. Ina ia o le whao muti ai. E fa mai uputus pa ia. Ai o te le i maua lava. Tau se fia Samoan. O le mea e malepe ai pā. O ina o lo vevela i taunga. O ina o lo o sofai ai le fili. Lea, o le sapati o le tua. E lua, mea nei ai, lua aso tapuai. O le aso sama le aso toanai. O i le solo. Le solo le pā. E whamai ua sa ile le tua e le maua. Si le upo le fionga le tua whaipoi, i seio whaipoi le suma valu seo sulua. Whamai o e tutupu mai ate, oi. La tau te atia e mea na whaatafu na ina mai ana mua. E te whaatuina whaavai le tupulanga ma le tupulanga. E Iloa ai oi o le ati solo. O le whaola i mga ala o lo sa ili le tua. Sa molo sa ili le tua ni tangata. E toi atia e mea na whaatafu na ina. Mai ana mua. E te whaatuina whaavai le tupulanga. Ma le tupulanga. E Iloa ai o le atia e solo. O le whaola i mga ala. I me no nofo ai. A whai e li liu ese, whai upura whionga le tua. A whai e liu ese lo vai le sapati. Whamai upura whionga le tua. Samoa, a whai e li liu ese lo vai na soli le sapati. O le sapati e whai e maso whanau. Whai ma pinko, whai ma me whawhiawhia i tangata. E te alu e lakapi. E whamai upura tuspaia, a whai e li liu ese. Lo vai le sapati. Ai le whaia lava lo loto. I lo aso sa. E tau e le tua lona sapati o le aso e sa. Ma e ta ua sapati o le aso fia fia. O le aso ua sa ia Iova. Ma ua mamalu. Ma e wha mamaluina Samoa whai e ave ese lo vaina e soli le sapati. Ma e whaia o le ta ua sapati o lo waso fifia. A o le asa o saia Iova. O mamalu, ma e wha mamalu iai. O lo e le whai ai lo lava mio. O lo o le mau ai lo lava fifia. Ma e le tautala i o lava upu. E apea mai sa ua mene. Le liu ese o vai. Fa mai le upo le afionga le atua. Ona e fia lava lea ia Iova. O te whaati e te ane fo i a te oi lunga o me maulunga o le lalolangi. O te whawhanga fo i a te oi le tofi o Akiepokopo o lo utamā. A wā ua feta lai mai ai le fofonga o Iova. Ave ese lo vaina e soli le sapati. Nei wa ai lea Samoa. Lo ua tunu. Lo utamā, lo tina, lo uso, lo tufine. Whanau. Ave ese lo vaina e soli sapati. Fa mai upo tuspa ia, upo le tua, o te whaati e te ina ane fo ia te oe i lunga o mea maululunga o le lalolangi. O te whawhanga fo ia te oe i le tofi o Akiepokopo lo tama. Ai saine le tua. A wā ua feta lai mai ai, le fofonga o Iova. Sa pati aso fitu lalolangi fou, fa mai upo le fionga le tua, o le masina fato ava aia, ma le masina fato ava aia. O le sapati ma le sapati, e o mai ai tangata umalava, e ifo mai a tau. I o uluma, ua feta lai mai ai ovo au.
Samoan lo atunu. Yesu. Ole puna ole vaiola. E fai mo fia tau puni. O Yesu e alofa la vaia. Ia tolu fai pasuono. Ia le whanua se tasi e whatutua ia te. Ai e maua uma le ola e whamau. Le ola lava lea o ilona alo. Lewa ia te ia le alo o ia te ia le o. Yesu le nana maliu mo oe. O e whafonga e whina ngalo le tua. Whamalama mai ai sapati moni. Tātou te ifo ai i le tua. Awa o le tua na whaia oe maa. Wa fionga pa ia le tua. E peo se pelu e whatau maai o nei tua. E la vea i le alonga. Vea i fo i le whailanga. O le upu alofa. Ine i mawhai o na e malamalama mo malamalama. Wa veo le fionga e suli o tātou vai. O le malamalama i o tātou vai. Samoai, tā upu leo le nei pō. O le whamau whailonga le tua e loa ai. So se atunu ue i e whamau whailonga. A tātou oi Britania o si osi leono o le suafa. O lona taito, o i o le tupu, o lona territory, o Britania tele. E whapena le mau whailonga le atua, ua mai mo o e maa. O lo whamatala i le tulafono e wha le atua. O lona ingoa o i ova lo atua. O lona tairo po lona tūlanga. O ia o le atua fofoa. O lana puleanga. O le langi ma le lalolanga. Yo tau whapai e ina fo i o Sabbath. Ele nore tasi. 5 sulua Sapati tau sana. 5 sulua Vaiaso. O Sapati e fai le ma fai longa. E Iloa e le tua lona nu moni. E Iloa e foi e oe ma. O i o valo o tau tua. O le na fai le langi. Ma le lalona. E Iloa e foi e o tau. O Jehova o le whaapa i ina o tu. Samoai, o tui tui. Yesu i lo fina ngalo i le nepo. Ala uti talo le nei awhiwhi. Ia veo tātou loto se ele le nei. O ue le whatu. O a whionga le.
Aso le nao lo fatali e le kirsiano. Aso e fio mai e lo tato li fao. Alvisi. O e tape. Tato le utala vou. Au e maua le manos. Mai le tua. O te whaunga ina le nei upulanga e teu ilo loso. E whai a le matua e toli le moto. Le aise tasi e tau pale u. Alona fina kama. Tā le lomo le otu. Teimi e tā pena i o tātou wola. O lata mai le aso e fio mai le tātou ni whao. Ia se tamaa se te nā. Se whanau. Whatali le naso. Lo atu nuu pele Samoa i le nei afi afi. I o tau ulu atu le whaitoa wā piapi. A wai wā tele le whaitoa e lau tele foi le ala e tau atu le malai. Tō tele foi la tō e ui atu ia. Wai wā piapi whaitoa e lau titi foi le ala e tau atu le ola. Tō e titi foi i la tō o e maua. Le loa po feo a wala le nā. Olo e savali ai. A upo le feo ngā le atua e wā piapi le whaitoa e lau titi foi le ala e tau atu le ola. Tō e titi foi la tō o e maua. Aso e fio mai ilo tātou li whao. E lua langa. O le langa. O lo mātou atua le nei na mātou whātalitali ai. E langa lona lua, maunga mapapa, mafuli mai. Le afi mumuna te tau i masui ai e ua le iloa le atua. O ua le ana i le tala le lei. Alo tātou lini o Yesu Kirisu. Al pole nei. O le ai le namo i tātou na Iloa Ioane. Le moto pata. O le tātou tofi le nā. Le ai le nā. Le tau i namo o e mao. Ia tātou iei uma i whamuemuela. I le langi ma le ola e whaua. Po te tasi o te tuatuai le amanoa. A whai e te whia tūlai e whaftai le atua. O te tūlai ono se tangata. Ai tātou tūlai. Ona o Yesu Keriso. Ona o Yesu. Whaole nai o e maa. Whaftai tele ta mai. Whaftai tele lau upu. Whaftai angana pa ia. Au e lotu la toi le menei. La ngona lau au auna. Lau pai mai. Mai matou uma o whaalongo longo e ala i o wafio. Whaftai lau upu. Whailoa ia te matou. Olo Sapati. Mai ai e tena se o o le lalo langi wha. Alofa wha manui e lo nuu. Awa nei tua se file mui o la toloto. E alofa wha o ngā ina. Tā pena ina o mātou tangata. E langi ma le ola e wha. E vi ia lava lo suafa. Ia tu mau lo vi ina. E wha mau. Whawau lava. Amen.
Uluai se tasi o lau Aigaluega mo au lava ia lenei afiafi faamalo faafetai se o atunu upele Samoa manatua umi leʻitiiti lava loo taimi ae faamalo le ona saʻi faamalo le lava papale faafetai lotou talia aloia le faatalo latu o lenei tua le tatou galuega o le mataupu ataeao o le mataupu lona ono a faasamoaina le Sunday o le aso le la o tatou maimoa le sapati o le atua taeao la tatou maimoa ai i le mataupu mafuaaga na lai ona ofi mai le aso sa tapuaʻi ai tagata i le aso sa su mai ataeao faamole valaulia uaiga faina tatou faafoga ma faalogologo ia feoga paia le atua mo aʻu lava ia faamanuia le atua no Iesu. Amene.